Nyob zoo na sawv daws, nej pom cov nyiaj kub mos lwj no leej twg xav yuav ib tug nqe li cas ib lub? Nyiaj mos lwj na, tag peb txiag, tag peb txiag ib lub. Tus no muab tus dav ne, lawv tias koob txais ne. Ho qhov no nyiaj mos lwj ne, koj hiu ne, koj hiu ne, anh em nào có nhu cầu liên hệ nhé, liên hệ Xub Xyooj nhé. Xub Xyooj có cái này nhé. Nyob zoo na, leej twg xav yuav cov no na, leej twg paub txog cov no, leej twg xav yuav tus nqe li cas comment tuaj kuv na. Es muaj ob lub no thiab, ob lub no nyiaj mos lwj, nyiaj kub mos lwj, ho lub no yog nyiaj koob txais los pom. Nyiaj koob txais no ne, mas kuv kuj tshwm sim laus no kuv tsis tau pom li, lub no zaug kuv pom thawj thawj zaug. Yus niam yus txiv xya yus los tav no mas pom lub no yog thawj zaug xwb, lub koob txais no. Ib tug noog, ib tug noog. Cov no mas nphob nphob, tsis ntshiab. Koob txais ko lawv yuav lub pes tsawg thaum koj muag pom? Nyiaj laus na, leej twg puas tau pom? Kuv hais tias peb cov Hmoob hluas nyam no feem coob yog tsis tau pom li xwb os, yog cov pom mas tsawg xwb. Cov Hmoob laus thaum ntej lawv paub xwb, cov hluas nyam no tsis paub cov no. Paub tsis txog cov nyiaj no tias zoo li cas no. Zaum no saib leej twg yuav tau li cas tus nqe na, zoo nkauj, tus nqe zoo nkauj comment tuaj kuv na, kuv coj nej mus yuav. Los yog kuv nqa tuaj rau nej los tau na, ib lub, zaum no koj muag 1500 puas yog? 1500, ob lub 30. Ho lub tom ne? Tsis tau 10 koj. Koj yuav, koj twb tsis yuav na. Koj muag lawm. Peb, 20 kiag tag nrho, du lug muaj kiag nyiaj. Kuv lam cav muag yuav ib zaug. Kuv paub ntsoov hais tias 20 yuav tau peb lub mog. Es yuav peb lub no 20. Nyiaj laus rov qab mus txog tias lawv hais ub hais no li. Lawv txawm tswm cov dub dub tej no tias yog yog ua no tsis zoo lawm no mog puas yog? Lawv tswm, nej tab nrov nrov. Lub nreeb nreeb cuag hlau na. Ntawm tes ua no, tso kiag ntawm tes no nej khob mas nrov muaj muaj sab no, mas nej thiaj paub yog nyiaj laus. Nej tso li no, nej tso rau ntawm nej tus ntiv tes no nej ib nyuag khob no mas tsis nrov muaj muaj sab, tsis nrov ntev ntev no no mas tsis tseem nyiaj lawm. Koj sim khob yog, koj sim khob ib tug ntiv tes. Koj saib ob niag ncuav hais tias nrov ntev nyob tseem neeg nyob yog. Nrov laus laus no mas thiaj yog nyiaj laus. Nyiaj tshiab mas tsis nrov. Thaij zoo, thaij zoo, thaij zoo txhob pom na. Lawv tso kiag ntawm tus ntiv tes lawv tib tsoo no mas nrov nyuaj na. Mas tawm nrov nploj ces. Thaij zoo. Koj mas mam khob no koj txhob sib sib zog. Sab them ntev them. Nrov tsawv, lub nrov tsawv hos. Zoo nkauj. Nyiaj laus, nyiaj laus, leej twg xav yuav yuav, leej twg yuav tuaj comment 10, 15000, 15000 ib lub, leej twg yuav. Ib tsum tawm rau no leej twg yuav, comment tuaj na, leej twg yuav tau cas tus nqe zoo nkauj na. Nyiaj laus na, tshwm sim laus no. Lub no cov lub muab thais na, kub na. Cov lub thais twb tsis zoo lub no yog. Tus kub na. Tus kub yog lub muab thais ko. Thais no cov ntshe riam. Qhov no. Cov me me qhov luaj txij thaiv. Luaj nrov ntev dua. Tso no, tso no, tso no. Nej tus yuav na, nej tus xav yuav yuav na, nyob no na, nej tus yuav comment tuaj na. Ok, nyiaj laus. Ob mas rau nej pom na. Ob mas nyab, ob sab. Mus, sab nraum zoov no na. Sab no tus koob txais na. Ib puas nyiaj. No na. Nyob zoo nej os, coj nej los saib no xwb, sib ntsib dua, muaj dab tsi comment tuaj no kuv coj nej yuav tau na. Ua tsaug ntau nej lub caij lub nyoog.